Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamenezo tonse tikudziwa kuti nkhani yavuta ndi ndalama yokwana 67 billion imene idagwiritsidwa mchito kuti mu miyezi 6 m'malo mwa zaka 5. Tikuona kuti nkhani imeneyi ikuzungulira kwambiri so kumene ku parliament komanso nduna ya zachuma ikulongosola kwambiri kuti mwina mali chuma chomwe chidaonongeka achichite chobwezeresedwaso. So kanema imeneyi ndi wina amene tikuona kuti UDF ankulu amene wa Mr. Rex adang'alula zotani makamaka chipani chimenechi cha DPP koma makamaka kumapeto kwa video imeneyi kuliso ina imene tikuona kuti padakambidwapo za 67 billion ndi anyamata a MCP. Kuti anyamata a MCP 67 billion adafotokoza kuti adayigwiritsa mchito motani muonere mpaka kumapeto kuti mumve zonse zimene zidayankhulidwa zokhuza na 67 billion. Koma onse wala kupanga like, share komanso subscribe mukafika kumapeto kuti nkhani zonse chokoma mudzi pano ndale sports komanso entertainment zisamakuponyeni. Tatini tonele ndumvera limodzi. DPP ndikamwana kwambiri kaya mukufuna kasimu kufuna katawa muno kodi mwana otawa nyumba amalamula nyumbayo kodi mapanga bwana kodi niyo mukuyembekezera kunena kuti apita wa Mutharika akozokhala president nkumada ndi running mate nkukhala atupere muluzi ndiye musaiwale chinthu chimodzi. Apita Mutharika anali ku State House tidachita kuthamangitsa mwaiwala bwanji kunali mademo mdziko muno tidachita kuwathamangitsa ndi kudzapempha malo kuno kumangochi kodi ona alandiro ndi kuno mungapereka ufumu ku Boys Quarter inuwe kodi mfumu imakhala ndi malo opempha mukukaniza bwanji indabambo musaiwale kunena kuti DPP ndi mwana wotawa nyumba ya yelo. Komana ndi mwana wotawa kuti iye ujandofika tetinkhalise pasi ndi mulangize komato afune asafune mwana wotawa tsiku lina amabwerera kwawo. Ndeni mafuna ndipereke uthenga kuti tikalowa mboma pa 16 September iwaje ndikuwafuna ngati mlangizi wa president sambana watu ku vacancy yakuti kungachoke running mate kumanena presidential candidate momwe president wanga alili zimene zanzachi bwana tikunena kuti zisankho izi ndi za serious lizisankho zosintha dziko la Malawi sizisankho zosewerayi tikumvana Malawi ndiye mabodza onse wankhani yake yayima kuti DPP ilibe mavoti olopa namba 4 losipezekapo ndifotokoze ndali pa namba 4 sitanipo mukadzaona munthu akungolongolola chilipo chalakwika mwatione fe tikunjenjemera inu tatipula pa ground ntchito takwira ndikuti bwana akuchokera kumwera ine ndikuchokera kumpoto takumana pano pakati ndipati pa Malawi pamene muno ndipatsala ndiye konseko kumene tayendako akutife tatopa tikufuna ino atupere muluzi mutitsogolere ndiye ndisamve kuno kumangochi kuti olopoti imodzi inapita kuchipani chino chifukwa kuno ndi kuchipinda kwathu kunoko ndi kuchipinda kwathu. Taonani ulemu umene takupatsani kuti iya isitingamalizire kwina kulikonse campaign tiye tikakumane kumangochi kuchipinda chifukwa ino anthu akumangochi timafuna tikukumbutseni kuti Mutharika kuno tidangowapatsa malo akapitiriza mapupu tachoka landlord itamalanda malo tikumvana ndiye ngati pali udani ukozokhala pakati pa UDF ndi DPP pachifukwa ziwiri
1 adatibera boma, 2 adatimangira chair, 3 ndamwano. Bana yeni bwenezenso TPP ikudziwa kuti ku Eastern Region kulibe mavoti yawo, ku Central Region kulibe mavoti yawo. Ngati angatoleko pang'ono atolako chakumwera. Tikumvana? Ndikukamba sindizoona. Chifama player nzawo amene akusewera nawo kumwerako awavutitsa. Ineso mukuganiza kuti mwina popanga manage that understanding the ECF boma likanatha mwina kupanga reduce my expenditure lines and my budget. Boma linapanga reduce my expenditure lines. From my expenditure lines and I mean still controversial people are talking about State House. State House yata. Is 67 billion? There yata. And people think that that's too much for State House. And who aona kuti 67 billion ukapanga chani? State House. The angel is in the detail where Gani hivi inali nyumba ya mambo. Tu. So nyumba ya malamulo moja. Did they look at each line of the budget? Because that's what they would have done. Line ili yonse ndi anene kuti ku State House sikufunika madzi. Anene muntu kuti ku State House ku madzi ayi. Ku State House ku magetsi ayi anene muntu. Kuti ku State House fuel ayi. Ata nene ndani zimenezo. Osati soti fajo chama antatu yayi. Mwifaje kuti zimene zozo ndi zimene zimapanga run State House. Anene zo kuti ku State House mujotso anthu asekirita asamakhaleko. Zimene mutanene ndini. Ayi. The angel is in the detail. Ifakenda nena kuti tamatengani chinthu ndi muchiyang'ane line by line. Mukachiyang'ana line by line muja. Nzika za dziko lino zinasankha maphungu. Not you and me. Amina mavida kunyumba mamo ukakambiyana ngani. Ndipo kumene kwari kuna tuka tsutso mene tukamba pano. Nyumba mamo ndikufusana inuyo ngati wanchito wathu. Inde. Kuti kodi sizikanatheka kuti mpake reduce ma budget lines enaje kuti mwina mukanakwanitsa budget line yake monga ngati ndakutchulirani apa. Ya State House. Sizinatheke. Sizikanatheka. Sizinatheke zoona kuma sizinatheke. Ayi, timayenera kuonjezera. Sizikanatheka. Timayenera kuonjezera. Budget line imene timayenera kuonjezera. Inu mafuna president asingokhala mulilonge moka. Nyumba ya malamulo ndimene manena zimene. Ndiye mafuna kuti president asingokhala mulilonge moka. President ndi president wali yese ndziko linolo. Tu. Tinakutumani kuti kaudikeni nkhani munakabwera ndi malaini omwewo. Tinakaonika nkona zoti nzosatheka. Fupa licha. Sitingathetso kuchotsa kusonyama. Kuyamba kuja takambirana kuti fupa lija sitingathetso kulichotsa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.